Sissamut tulaanniariarlugu Mikisulu qangali niuterikalappoq soorlu attunngikkaa. Nioruttortut imerpallammat aammaana saamik tulalereersoq kiammik kuttuinnaalluni. Qaannat pingasut suli takanna aamma sukkaagisassaanngitsoq timmukarput, Akulleq, Seeqqoq Amajullu. Ilani kamassimavuttormata Qooqa ilungersorluinnalerpoq Saqu pinerlineqanngikkallaqqullugu. Aalajangersimavoq angunni Angerla Mikisulukkullu angutaa Quttoraq inummit taassuminnga toqutaasimanersut ilumut uppernarseqqaarniarlugit. Ilami saassunninnavikkaluaraat ilami saamiup niuniariarluni tillularaalu peerseriarlugu Qooqakkut Mikisuluullu akiarlugu quliminni narsaamaninnguamut majuppaat. Narsaamaninnguamut pillutillu Saqu aqullaaginnarpoq. Kiinaa tamarmi aaveruppoq angussui arfineq-marluk illummanni. Annilaarsimanersuani qaangiimmigunarmagu apersorneqalerpoq. Saqu periusissaarutivikkami nassuinnarpoq Quttoraq Angerlalu piniaqqippallaaqimmata singallugit terlinganeerlugit tamaasa toqusimallugit. Pingajuallu aneeraq iluatsissinnaasimanagu. Nassuerniariartorlu Mikisuluk pissikkami. Qooqap akornuserianngikkaani Saqu angut mikitanngitsoq talersuisigut illuttut Mikisuluup tigoriarlugu niaqqi qulaallugu kaavitissinnarlugu miloriuteqaa oqaatsini illugalugu. Ataatakkut terlinganeerlugit inupalaarsuartut angutinut akiuussinnaanngitsutut toqukkakkit uanga assaannanni sequtsillassavakkit. Mikisulup parnaq taama oqarluni inuk igitarsuani upakkaa Qooqap ilungersuummerluni tunuatigut tiguaa silattorserniarlugu. Paammersullarlutik Mikisuluk noqqillaamimmat Qooqa oqarpoq. Tamatta ilisimalerparput. Ataatatta ajunaarnerani una inupajussuaq pisuusoq. Najuttusi tamassi nalunngilarsi, siulitta ileqqua malillugu uagut Mikisulullu angajullersaagatta akiniaasussaasugut. Inuk taama qunututigisoq. Terlinganeraluni attaat anguteqamminut saanniartartoq. Sakkumi toqussallugu uanga narrugaara. Aalajangersimavunga inuk taanna nukarlersatsinnut allaat makitasaarsimasoq. Ajoqusiisinnaajunnaarsivillugu pillassagipput. Uanga oqartinnanga attorneqanngikkallassooq. Sakkui imaannarmiittut asaluilu qajaaniittut asigik. Qooqa taamaanneq ajortoq taama oqarlunilu isikkua qunaruttormat nukarlersaasut pingasut aalaniaramik tassuuguinnaq Saqup pisatai tikiuteqarpaat. Siullermik unaarsua tigullugulu Qooqa oqarpoq. Una unaaq. Inummut patsiseqanngitsunut atorneqarsimasoq isigisiuk. Taamalugu oqartoq Saqu naalinneqalersoraluni alaamiinnartoq Qooqap tigullugu issuttuukkamiuk oqaatsini illugalugu. Illipalaaq, pinngitsoornaq isigiuk. Taamalu oqarluni igimaani aallartillugu assammi sisussuiat naammatsiinnarlugu takitigisukkuutaarlugu nallorpaa asleruallanneranik kiinaa sumilluunniit malunnartoqarani. Unaarsua sequtereerlugulu asalorsui tigugamigit inuttarsuata kiinaa attungajallugu pilerpoq. Piumagaluaruma. Massakkorluinnaq ukunatut aqigitigalutit aserorteqqajaqaakkit. Taamalu oqarluni asalui arferup alluanik saanertalersukkat qajannaaruttortut sequtserpai. Eqqaani isiginnaartut kingorna oqartarsimapput sequtseramiinngooq allamut asseqanngillat tamuaakut nunamut nakkaasut. Seqqulussuaq kisimiliuna. Asalorsuanigooq aserortileraalu Saqup kiinarsua eqisaraluallaaraaq. Asalorsui aserortillarlugillu Qooqa pilerpoq. Misilleqatigisimasama Mikisuluup. Qanoq pineqarnissaq maanna aalajangissavaa? Soorlu oqareersunga takoreerimmalu. Piumagaluaruma. Mikisuluk aapparalugu assaannatsinni alittoqqajaqaatsigit. Maannali ikinngutiga Mikisuluk qinnuigissavara. Inuunerit qajassuuteqqullugu. Kisianni inuusuttuarartatsinnut uatsitut akisinnaanngitsunut allaat qunusiareersimagakkit. Maanna naammassiniassavarput inummut kimulluunniit matuma kingorna qunusiarinnissinnaajunnaarnissat. Takoreerparma qanoq iliorsinnaasunga. Takoreerparma qimaagaluaravit qanoq inunngitsugigikkit. Nunakkut arpakkaluaruit suli inunnginnerussagaluarpagit. Kangerluarsummi ukiisarnitsinni oqillassarsimagatta. Qanorluunniit iliorniarsarigaluaruit maanna Qooqap Mikisuluullu pillagassarilerpaatsit. Inuttut qunutuutut ataatagut terlinganerlugit toqussimavatit. Angutitut akiussallugit qunugigakkit. Maanna terlinganernak uagut tigusaratsigit, taamaattumik terlinganernak pillassuatsigit. Taama oqarlunilu Qooqap kamaammersimaqisup Saqu niuisigut tigullaataa avungarallak milorujuppaa. Tullartorlu Mikisuluup tinngivigamiuk qangattaateriarlugu asserluinnaanik Qooqap tungaanut milorujuteqaa. Ilatik isiginnaartuliullugit Qooqakkut Mikisuluullu Saqorsuaq mikitanngitsoq taannaqami milorujuttaqattaalerpaat. Taamaannerani sunaaffa saamik arajutsitsilluni atersimavoq. Saaqqutaasilu sinneri aserorteriarlugit qajarsuata taqqai nutsullugit kittoraasimallugit. Taama eqqakattareerutuleraat nippaarisumik oqarpallappoq. Qatanngutittut isigigassi akiniaanissinni attuinngitsoorsinnaanngilanga. Qooqa qiviariallartoq Inequnaalunnguujuk assanik peqereerlugit akunnerminnut inissittoq. Mikisuluup Saqu miloriutseruttoraa tamaanga saneraannarsuatigut Inequnaaluup qajassuukkunnaarlugu tilluppaa. Taamaaseruttoq saamik Saqup pisataani aserorteriarluni ulapiloorsimasoq nuilluni nilliinnarpoq. Inequnaaluup qanittuanut inissittorlu Qooqap Saqup miloriutseruttoraa tamaanga saneraannarsuatigut aamma tilluppaa. Taannaqami Saqu eqqakattaritilerpoq. Miloriutillaraallu Inequnaalukkut saamiullu peqqaakkunnaarlugu tillukkaangamikku. Sivitsutaqanngitsoq Saqu aqqunartiternermik toqungasutut ilivoq. Mikisuluup tungiminut miloriutillaraa Inequnaalukkut tillukutsooraallu Qooqap tigugaluarlugulu unitsippaa. Ilisimajunnaakkulullarmat Qooqakkut Mikisulullu aalajangerput nunaqarfianut Qulumimut kalerriartorniarlutik. Saqu sumiinnera ilisimatitsissutigiartorlugu. Ilatik tallimat Inequnaaluk ittuliullugu paarsuliuppaat oqaateqqissaarlugu ilisimaraluarpalluunniit attoqqinngilluinnaqqullugu aqqunartiternera naammareermat annerusumik pisariaarummat. Toqutaaginnarnissaa Mikisulukkut kissaatiginnaraluaraat Qooqa nangartuivoq uumatipajuinnaqqullugu. Tassami akiniaqattaarluni toqutsisarnerup unitsinneqarnissaa Qooqap naammassiniartuarigamiuk. Maanna toqunngikkunikku nalunngilaat akiniarnissaqaratik. Nalunngikkaluarpaa taama aqqunartitertigigami uumapajussagaluaruni soriarsinnaanani tumartorsimanalertussaasoq. Qooqa Mikisulullu Quluminut oqariartorlutik aallaannaqaat. Ikerasaap sioraani qajarsileramik pallittorlugu ilisaraat Saqup nunaqqataa Inukkaq. Tikillugu pisimasunut tamani oqaluttuuppaat. Inukkarlu oqarpoq Saqup angutaaserniartarnerinut nammineq akuersaanngisaannarami pineqarnera ajorinngilluinnarini. Umiamik aajartorumallugu neriorsuilluni Qulumit tungaannut aallarpoq. Tassami Qooqakkut oqaluttuarnera malillugu qajartoqqissinnaanissaa ilimanarunnaarmat. Nunarsuarmut uterlutik Qooqakkut tikeriallartut Saqu ilisimapajussimasorsuaq. Atasuinnarmik nimaarpoq. Oqalunniaraluarpoq oqaasiili paasissaanngillat. Paasisatuaat unaavoq. Toquinnarniarsinga. Aallersussanut qajaa nalunaaqutsiutiinnariarlugu inupalaaq pillaartik aalariarsinnaanngitsoq qimallugu Saattunut ikaarput. Pilaffissuarmi umiartatik aneeraq ittuliullugu suli utaqqisut tikikkamikkik akiniaanertik isertuunnagu oqaluttuaraat. Uummannamut uteqqikami nuannaaqaat paasigamikku inuunerminnik navianartorsiortitsisoq ajoqusiisinnaajunnaarsillugu. Kingorna tusaamanerarpoq Saqu aqqunartitersimanermik qajartoqqinngisaannarsimasoq. Erneqarsimanngilaq, ernersiaqarsimallunili. Toqummat ilerfioriarlugu qunusiaralugit piniartoqatigisimasaasa toqutsisarneranut akerliusut Qulumit qimappaat Aqqitsumullu Arfersiorfimmiittumut nunassillutik. Umiat kujammukartillutik Uummannamut aqqusaarsimasut avannamukalaramik neriorsuisimanertik naapertorlugu Uummannamut tikiupput. Nataarnilluarsimaqaat tuttullu panertualussuinik nassarlutik. Unnuk kingulleq najortigitillugit Saqqumut akiniaanerminni Qooqakkut oqaluttuuppaat. Umiat ittuat Angusalluk oqaluttuarpoq kujammukarlutik Saqukkunni pulaaramik Saqu allagisimallugu oqaluasaarniarluni maanaannaq kipilluni kiaguttorsuanngortarmat. Qooqap oqarfigiinnarpaa. Tassaasi pilerittaassimagaluarpaatit. Maanna aqqutissarsi isumakulunnartueruppoq. Inuppalaarajussuaq taanna ajoqusisinnaajunnaarsillugu akiniareerparput. Aqaguani umiat avannammukarnialermata Qooqakkut isumaqatigiipput qaniorniarlugit. Qimatassatik pissaqarluaqimmata ilisimatippaat malugallarsinnaallutik Arfersiorfik ikaareerlugu apuuffissamik Aasiaat Maniitsuata tungaanut ikersiugassaaruppata aatsaat qimakkumaaramikkik. Avannammukarnera nuannerluinnartumik ingerlavoq. Aqqutaani Qooqakkut angusartorsuupput. Umiat inuusuttuarartaat qajartornermut sungiussiniaruttulersut piukkunnarluinnarput. Tammaarlutillu igaartulillaraangamik qulaanni pujunnguaq issorluni. Uffalu qalatsigisaa panertortuunniannguarlutik. Kangaatsiap avataani inussulimmut tammaarlutillu umiat ittuat Angusallu pilerpoq. Nunaqqatigiinnaarusunnaraluaqaasi. Kisianni utoqqartatta nunatoqartik qimanneq saperluinnarpaat Qeqertarsuup Ikersua isikkivissualu alianaagisarnermik. Aammami ukiut arlaanni sikoriataariartoq sassartorsuuvugut. Upernassakkut aataarpassuaqaleraangat pavunga ilummut Qeqertasussummut Akullernulluunniit angalaartarpugut. Taamaattumik nunagisarput ilissi nunasitsulli akunnassiveqanngitsigaaq. Kisianni Naternaq ukiumilu qimussimik tuttunniarfigineqarnermit maanna tuttuisattorsuanngormat aalajangersimavunga peqqitsillunga aasat tamaasa kujammukartarniarlunga. Nataarnarniaatigaluta Nassuttuumut tuttunniariartorluta. Peqqitsilluta nunagisassinnut aqqusaartassuugut. Ilittorivugut Pikiulinnguami ajorsaateqarata nuannersorsuarmik allisarluta. Ataatatta piniaqqissorsuit Mikisulukkullu atugarissaartilluta inuutissimavaatigut ajunaarnertik tikillugu. Sunaaffa Saqupalaamit sinngagineqarlutik ajortumeerneqartut. Mikisulullu ilagisatsinnik maanna angajullersaasugut misigisimavugut suliassaq tamanna naammassillutigu eqqartoqqittariaarullugulu. Aalajangersimavugut sineriassuatsinni inuit kikkulluunniit eqqissinartumik aarlerisuuteqaratillu angalasarnissaat tamaviaarluta anguniarumallutigu. Inuuneq eqqissinartoq ersiornertaqanngitsorlu inoqatitsinni tamanit atorneqaleqqullugu. Nukkassarsimavugut, qaannakkut sungiusarsimavugut, arpattarluta sungiusarsimavugut. Maanna misigisimavugut inummut kimulluunniit uatsinnut angutaaserniartumut akisinnaalerluta sukkut tamatigut. Sumiluunniit angutaaserfigineqassagaluarutta angutitut akisinnaajumaarpugut toqumik pinnata. Soorlu Saqumut iliortugut. Taamaammat nuannaarutigaarput ilissi inuit takornaraluarlusi uatsitut eqqissinermik siunertaqarassi. Pisinnaatillusi aasat tamaasa kujammukartarniaritsi ingiaqatigalusi piliniartassagatta. Ikinngutigiinnerput naqissuserumallugu ernerit Aaqqioq panissannguannik pissaqartippara. Taama oqarlunilu Qooqap saqqummeriallaraa avataasaq kusanarluinnartumik suliaq aneeqqamut suliaritissimasani. Aaqqiumut ittuukululluni nikuittumut isaallugulu oqarpoq: Qularutiginngilara piniartorsuanngorumaartutit. Arlaannik iluatsitsillutik pisassarsuarmi naammattuuiguit atoqqaarniariuk. Aaqqioq qujallunilu qungujulluni tunuinnarpoq. Angutaa pilerpoq: Qooqa, tuppallernartorsuarmik ilioreerluta maanna ernera asanerpaasara taama kusanartigisumik tunigakku neriorsorpagit avataasaq taanna paarilluassagipput. Qularinngilara kikkut takunnittut tamarmik tupigusuutigisarumaaraat. Qanortoq Qooqap piginnaassusersuata ilaa erninnguama Aaqqiup kingornussarigiliuk. Taama oqaloreerlunilu nipangersimatsiariarluni Qooqa isussuuppaa. Panissannguit angummut allamut tunniunniaqinagu. Aqaguani ullaannguaq naggataarutaasumik nereqatigeeriarlutik Kangaatsiaq sarsukkiartorlugu umiat avannamut aallarmata qeqertannguanut qaniorallarpaat. Qimaleramikkit Aneeqqap nukarlequtaa Seeqqoq soorlu pigallassanngitsoq. Ilani sannikarlutik unereersut umiat malitsiariarlugit niviarsiannguup salliup tulliani iputtup iputaata qalai nillikartut seqqortunnguamik naalillugillu aatsaat umiaq qimappai. Paasiinnarpaa qanoq isumaqarluni taamaasiortoq. Taamalu Qooqakkut Maniitsormiut taakku ikinngusiuppaat. Angerlarsimaleramik Uummannami ukiipput ileqqumiissut ajorsaateqaratik. Upernartorlu inuusunnerusortaat eqqissiverukkiartuinnartut ipput. Umiat kujammukartussat taagortualerlugit. Atanerup kangerlua qaninnersiuaralugu upernassaq taanna ammassiffigaat. Isumaqatigeereersimagamimmi ammasseriarlutik aatsaat Uummannami naapeqatigiinniarlutik. Inuusuttaat kujammut pilerisunnermik ammassigaluaramik sineqqartorluinnarput tuaversuineq kisiat. Piliatik naammassigamikkik Uummannamut uteriarput umiat suli takkussimanngitsut. Tikissimaleramik qimatulivitik iluarsartuulluariarlugit Nassuttuumukarnissaminnut pikilerput. Inuusuttaat nasikkaluariarlutik qaannamik avalattaraat. Allamullu aallassanatik avannamut kangimut. Umianik aggersussanik alapernaasersut. Utaqqinerli sivitsoriartortillugu qilanaaraluartut nikalloriartornerat kiisa malunnarsilerpoq. Ullut arlaanni teriallartut silagissuaq. Imarsuaq qatsorsimavoq, samungarsuaq aanngaannarluni. Qajartorfissaq kajungernarseruttortoq, ulloq taanna Uummannarmiut ataatsimilluunniit aallartoqanngillat. Immaqa avalaqqaartussaarutiinnartut. Qooqap nulia silami kammiorluni uparualermat teqillussuaq taavaana nunaqarfiata kangerluanut pulallartoq. Qooqa pilerpoq: Alissatsiarsuaq, sukorsit ilissi avalaffiginiarsiuk, uagut Mikisulusut sillimasuussuugut. Inuusuit allamik isumaqanngitsuusaat oqarfigineqarlutillu qajarpaluutiinnarput. Mikisuluup nukaa Saamik avalaqqaartuuvoq. Teqilluk puttasoq inortoqqarluinnarpaa siluukkaanut aqqarlunilu. Angajorsuaq Mikisuluk oqarpallappoq: Uattut ikkaluaruit qappiinnagassaraluit. Sukorsit avalakaapput. Qooqap ernissaa Amajut aalassarisseruttortoq ilaliullugu. Malersulersullu aatsaat Qooqakkut Mikisulullu arritaqaratik avalapput. Avalallutillu Qooqap Mikisuluk pilerpaa: Sukorsertatta piuarluarinnalerpassuk, naalinnissaannik takuteqigigit. Aatsaat oqarsimatsiaannartut Amajut puisartippoq. Nangajallannani aallartermat angutissaata Qooqap isumaannarmigut namagaluarlugu appiutinnginneraani Teqilluk pasitsalluni isikkuseruttortoq unaarsippaa. Toqqinnguatsiallaraani Teqilluk aalassaqaaq. Amajut avataarnialerpoq. Alini aallaruttortoq taaka nassisoorpoq. Parrutilerpaat. Tassalu tikiluikkaanni alinilu isukkaalersoq avatsi katatsippaa saniatigut qangami sorrunnguarsi avataa Teqilluup nusukkamiuk. taamak iserpaa. Taamaassinerani Qooqap qaannanit sukkanersaalluni ernissani tikereersimagaluarpaa. Uteriarlunilu pilerpaa: Naalitsiarunavissoqaat, ajunngilaq. Teqillumi pernartussanngorputit. Pueqqippat qaninngorukku allingariaraluallarumaarpara. Angutissani Qooqa aallartorlu Amajup kingornanit malersulerpaa. Mulutsiaannaq avataa allikaappoq. Mikisuluup qaninnerugaluarlugu sorianngilaa tusareeramiuk allagariumallugu angutissaata Amajut oqarfigigaa: Qooqa ineqartaaniarluni aatsaat aallariaraluartoq Teqillup pikiarami. Qooqap silugusimatsiariarlugu allagariarpaa. Torpallassuaq kisimiuna. Teqilluk uppikaannarpoq. Tikeriallaraat qungasiata qiterpiaatigut alligarsimavaa, alligaata kingornatungaani isoqutaa saaneq appakaatingajakkaluarlunilu saanermut akimmilluni unissimasoq. Qungasiata saarni qiullarneramigit. Alianaassuup qeqqani Mikisuluk ilaminit nipilunerusarami timmut torlulaarpoq. Amaju Teqilloqaaq, killukukoreerniarsigik, Qooqalu nusukartigilluni timmukaatipallassavarput. Ileqquusutut pernartoq Teqillummut attortingajallugu inissippaat. Qooqakkut Mikisulullu nusukattaasussanngorlugit. Aallarlutillu qajaqatini qiviariarlugit Mikisuluk pilerpoq: Pernartoorpugut, mannalu silagissuaq. Perulerninnguarput eqqaallugu Amaju pernartaa Qooqalu timmukaalissavarput. Ilissi attataqanngilasi, tikeqqaanniunniaritsi. Kalisartik aallarunniariarlugu kiaalaneranni saamiup paarngarluni saneqquppai. Aatsaat taamaasimmat Mikisulukkut Qooqalu aallarterluarput. Saamik saneqqullugu sissamut majorarsaarput. Qooqakkut kalitaqaraluarlutik sukorsertatik inorsartillugit tikiinnaqaat. Pisaqartortannguat Amajut attataqatikkami oqartarpoq. Arfinilinninngooq paariarlunilu misigaaq sissamut apuutereerluni. Teqillulliornermit sianigisimanngilaat umiat erinigiluusaakkatik Saattut saqqaqqullugit tungiminnut ikaalereersimasut. Qaannat niuaruttortut aparuarpaat. Sukorsertatik parsiaallutik avalakaasullu Mikisuluk oqarpoq: Arraa, umiat tikeqqaarluutissat suli amuneqanngilaq. Qooqa, amujartoqiuk. Qooqa aalaniarami aterpoq. Teqilluk talerorsuisigut tigoriarlugu amorappaa seqqorsui kisiisa imaaniitillugit. Pilattussat tigikkaluaraallu Mikisuluk pilerpoq: Pernartorneq taama nuannertigisoq pilattussat naloqartariaqanngillat. Tiffaameriaraluarallarlara. Taama oqarlunilu Teqillussuaq sisuteqqaarallarpaa. Talerorseriarlugu amorakkamiuk erngerlugu imartaarutereerlugu. Ingerlatiinnarlugulu majuukkamiuk qaarsorsuarmut toqqissumut ileriarlugu oqarpoq: Naloraarasi tassani pilanniaqisiuk. Arnartaat ulappuseramik alissatut nallorlugu. Tassalu umiat qanilliartuinnartut. Ulloq taanna Uummannarmiunut puigunaatsutut misigaat. Amajut Teqillummik pernartorlu erinigiluusaagaallu Maniitsormiut umiat tikillutik. Tamarmik peqqissorsuupput. Nerersuarneq inertorlu pilaffiup killingani inuit tamarmik katersuupput ivertunut isiginnaariarlutik. Suli nuannaarnerulerput aaqqioq inuusuttorsuaq kusanartoq Qooqap panissaata sanianut ingimmat. Aneeqqallu nukarlequtaa Seeqqoq Maniitsormiut niviartaata takuminartup sanianut ingilluni. Tassalu aapparilersut isigineqalerput. Nalliuttorsiornertik unnukkut nangippaat. Ullaassanngorluni seqinersuaq alianaasseruttortoq Qooqa nikutserami pilerpoq: Panissannguamma uitaarnera Aneeqqallu uagut pisinnaanngikkallaratta ataatatsitut ililluni sungiusaasimasup erninnguata nukarliup nuliartaarnera nalliuttorsiutigiumallugit tunitsiarallarlassi. Taamalu oqarluni umiap timerliup Pusingasup tungaanut ingerlagami iluanut taamak ineqaraluanngilaq. Aqqutileriallaraa puuliarujussuaq. Ammariallaraa tuluit timiusaannik qernertunut ulikkaartoq. Qaarsumut eqqiluitsumut kuillugillu oqarpoq: Takanna, tamannguassi tigusiniaatsi. Qaqquluuppaluk kisimiliuna. Nerrittut naammassullu Qooqa nikuilluni pilerpoq: Unnuaq manna misigisara nuanningaarmat qanoq oqassallunga naluaraluunniit. Aaqqiorningaataannguara, qinnuigaakkit sakiatsiavit savanut sassassasutit. Aaqqioq ileqqumisut ittoorpasilluni sassartorlu paatit kusanarsaakkat qisummik aappaluttorsuarmik sanaat isaallugillu Qooqa nangippoq: Qanortoq imarsuarmi angalasarnissarni paatinnguit uku nakooqutigigit. Tamarmik isigaat Aaqqioq inuusuttorsuaq ineeruttorneq oqassaanngitsoq tunuarsimaniartartorlu paatit tigullugillu nakalluni qullilisoq. Sivikitsuinnarmilli. Qooqa inginniariartorlu Aaqqioq taamaanngisaannartoq katersorsimasunut qiviarpoq ittoorunnaarsimasut isikkoqarluni. Taava paatit tunissutisiani qullarpai oqarlunilu: Inuit maani katersorsimasut nuliartaannguaralu uppernarsaasuliullugit paatit uku sakiatsiama tunissutai. Passuma tungaanut qullarlugit uppernarsaavunga. Sakiatsiama Qooqap inutsialassuup toqoraanermik ersiortitsinermillu sineriassuatsinni angallavigisatsinni unitsitsisup anersaava kingornukkumallugu. Eqqissisaanerlu sulissutigiuagaa ataataga qatanngutikkalu ikiortigalugit suni tamani tikitassatsinnut siaruarterumallugu. Inuutillunga angutaaserfigineqassagaluaruma. Sakiatsiama Qooqap anersaava atorlugu akisarumaarpakka toqumik pinnagit. Paatilli uku kusanartorsuit seqinermut saatillugit qullarsimasakka nakooqutigalugit. Sakiatsiara Qooqa. Ataataga qatanngutikkalu maanilu katersorsimasugut uppernarsaasuussaasi illit anersaat anersaariumagiga. Sapinngisara naapertorlugu anersaaq taanna eqqissisaasoq ingerlateqqissavara. Nuliartaannguaralu kinguaaqalissagaluarutta kinguaassatta anersaaq taanna ingerlateqqittuassavaat nunarsuarput alianaatsoq inoqartuartillugu. Aaqqiup oqaatsini naallugillu tupermik tungaanut aallarmat Qooqa panissaa Arnaaluk nikuippoq uisaanut malillugu. Seeqqup niviarsiannguaq Maniitsormiu imminut angerlaqatigaa. Katersorsimasut allat nuannaaqalutik nikutserput sinikkiartuaarlutillu.